Искэн ыарыыны бастакы сүһүөҕэр быһаарар уонна сэрэтэр улахан көдьүүстээх, киһи иһиттэн кэбирэтэр уустук ыарыыны эрдэ булар соруктаах Таатта улууһун киин балыыһатыгар онкоскрининг кабинеттара аһыллан үлэлии тураллар. Сиһилии кэлэрэ материалга. Искэҥ ыарыытын бастакы сибикилэрин өр кэмҥэ оспот тирии баастарыттан былчархай көбүүтүттэн, эккэ-сииҥҥэ бэлиэтэнэр кытаанах эттиктэртэн эмиэ сэрэйиэххэ сөп диэн акушерка Дария Максимова кэпсиир. Бэл, кулгаах үлүйүүтэ эмиэ искэҥҥэ кубулуйуон сөп эбит. Бу кулгаах эбинньэҕэ минигин биһиэхэ бу Саха сиригэр краевой патологияҕа искэнэ кубулуйан эрэр. Тоҕо диэтэххэ, минигин кэмҥэ таҥас-сап уларыйан дьон кулгаахтарын үлүтэллэр, онтукаларын көрдөрүммэттэр, эмтэммэттэр. Ол иһин ону эмиэ искэн буолуон сөп. Онно бу дьахталлар түөдэн саастартан үөһэ маммографияҕа икки сылга биирдэ хайаан да түһүөхтээхтэр. Ыарыы бастакы иккис кэрдииһэ улаханнык биллэрбэккэ ааһар буолан болҕомто уурбакка, баалатан кэбиһии түгэнэ үгүс диэн медиктэр бэлиэтииллэр. Олунньу ыйтан онкоскрининг кабинета үлэтин саҕалаата. Улуус 183 олохтооҕо анкета толорон анализ туттаран, доруобуйатын туругун бэрэбиэркэлэттэ. Чугас хаан аймахтарыгар онкология ыарыылаах дьоннор обязательно туттарыахтарын наада. Репродуктивная сфера диэҥҥэ баар, онно куттаах тыынар органнар кинилэрэ. Итинник наһаа элбэх жалобалаах дьоннору сразу по специалистам уонна туохха УЗИ-га ыҥыртахпытын сөп. Искэҥ бары арааһа хроническай ыарыыларга олоҕуран саҕаланар. Онон эрдэттэн сөптөөх эмтэнии наадалааҕа ордук чуолкайдык көстөр. 165 киһи учуокка турар миэхэ. Ол онтон буллаҕына 37 киһи бу сүүрбэ сыл түмүгүнэн хаҥа булуллубуттара. Бастакы икки стадия биһиэхэ 19 киһи булуллубута. Ол былаана 51% диэн булар. Чүөчэлэргэ рак молочных желез элбэх этэ. Биэс рак молочных желез буоллубута. Дьээдьилэргэ буллаҕына былырыын рак легких, рак печени, онно рак поджелудка элбэх этэ. Искэҥ ыарыытын суох оҥорууга кыайыы сүрүн төрдө эрдэттэн сэрэтии үлэтэ буолар. Онон аһыыр аска, бэйэ доруобуйатыгар болҕомто ууруу, куһаҕан дьаллыктартан босхолонуу хас биирдибит эппиэтинэһигэр буоларын умнумуоҕуҥ. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.